Samuel khatna bung 17. Goliath in Israelte a chou. Huan Philistia miten kidou dingin a sepaihte uh a kaikhawm ua, Juda gamsung Sokot ah a kikhawm uhi. Ephes Damim munah Sokot khua leh Azekah kho kikalah panmun a khoh uhi. Saul leh a mite a kikhawm ua, Elah phaizangah panmun a khoh uhi. Philistia mite na dal dingin a kiphalh uhi. Philistia mite tangpangah a om ua, Israel mite bel a langkhat tangpangah a om ua, a kikal uah phaizang a om hi. Philistia mite panmun apan a mi hat uh, a min Goliath, Gath khomi, tong 6 leh khap 1 a sang a hong pawt khia hi. Dal lukhu a khu a, awmphaw a silh a, a awmphaw gikdan dal sekel 5000 ahi. A ngalah dal ngalphaw a bun a, a nungzangah dal teita a kuah hi. A teipeu siamkol bang ahi a, a teilu bel sik sekel 600 a gik ahi. A phaw pawpa a ma ah a pai hi. A ding a, Israel sepaihte a sam a, a kiang uah, Bangziaka kidou dia hong kiphalh na hi ua? Kei Philistia mi, nou Saul sikha na hi kei uh maw? Mi kitel unla ka kiangah hong pai suk hen. Hon sual a, a hon thah leh na sikha un ka om ding. Himahleh ken ka zoh a ka thah leh ka sikha un na om ding ua, ka na uh na sem ding uh, a chi hi. Philistia mi in, Tuni in Israel sepaihte ka chou a, mi khat hon kuansak unla, ka kiang ah ka na kisual ding uh, a chi hi. Saul leh Israel tengteng in huai Philistia mi thugente a zak un a lunglel ua, a lauh petmah in a lau uhi. Saul giahphual ah David. Huchiin David tuh Juda gam a Bethlehem a Ephra mi Jesse tapa ahi a, aman tapa giat a nei hi. Saul hun laiin amah upa in tektak ahi khinta. Jesse tapa upa zaw thum in kidouna ah Saul a zui uhi. A tapate thum kidouna ah a hohte min, a upa pen Eliab, a zom Abinadab, a thumna Sama ahi. David a naupang pen ahi a, a u thumten Saul a zui uhi. Bethlehem ah a pa belam kemin Saul kiang apan David a va hoh hi. Philistia mi in zingsang leh nitak tengin a va naih zel a, ni 40 sung a va kitaklang zel hi. Jesse in a tapa David kiangah, Vaimim kan i phah khat leh hiai tanghou beu 10 pua inla, na unaute kiangah a giah mun uah va hohpih pah in. Bawngnawi dat khal 10 a pawl ua 1000 heutupa adingin puak inla, na unaute bangchiin a om ua va en inla, a tanchin uh theihna bang hiam hon pua in, a chi hi. Saul in amau leh Israel mi tengteng Philistia mite dou dingin Elah phaizang ah a om uhi. Zingkhangin David a thou a, a belam chingmi khat a kemsak hi. Jesse in thu a piak dungzuiin a pua a, a kuanta hi. A kidouna mun ah a pawtkhe lel sepaihte kidou dia a kikou zuazua laitak un, amah kangtalai omna mun a va tung hi. Israelte leh Philistia mite kidou dingin ana kikhung ua, sepaih leh sepaih ana kilai, ana kigalsai uhi. David in a kem mi khut ah a van a koih a, sepaihte kiang lam ah a va tai a, a sanggamte chibai a va buk hi. Amaute a houpih laitakin ngaiin, a mi hat uh Gath a Philistia mi a min Goliath, Philistia mite sepaih pawl lak apan a hong paisuk a, a thugen ngeimah a hong gen nawn hi. Huai thu David in a zata hi. Israel mi tengteng in huai mi a muh un a tai kek ua, lauh petmah in a lau uhi. Israel miten, Huai mihing hong kuankhia na mu hia? Israel mite chouna dia hong kuankhia ahi. Kuapeuh amah that kumpipan nakpitakin sum lamin a hih hausa dia, a tanu a pe dia, a pa inkuan Israelte lakah a zalensak ding, a chi uhi. David in a kianga dingte kiangah, Hiai Philistia mi that a Israelte minsiatna lamang mi bangchi bawl ahi dia? Hiai zeksumlouh Philistia mi kua ahia ahih Pathian hing sepaihte a chou vial mahmah, a chi hi. Mipite'n huchiin a dawng ua, Amah that peuhmah ka gen bang un ua bawl ahi ding, a chi uhi. A u a upapen Eliab in mite kiangah a thugen lai ana za hi. David tungah Eliab a hehguih a, Bangziaka hong suk na hia? Gamdai a belam tamlou omte kuan kua chingsak na hia? Na kisaktheih dan leh na lungsim hoihlouh dan ka thei. Kidou en ding bangin na hong mawkmawk a, a chi hi. David in, Bang ka hih a ahia? A ziak om hilou ahi maw? a chi hi. Aman midang lam a ngatsan a, a gen ngei mah a gen hi. Mipite'n ama a mah bangin a dawng nawn uhi. David thugen a zak un Saul kiangah a gen sawn ua, aman a sam hi. David in Saul kiangah, Amah ziakin kuamah lungsim lunglel kei heh, na sikha in hiai Philistia mi ka va sual ding, a chi hi. Saul in David kiangah, Nang zaw huai Philistia mi sawl dingin na kuan thei kei ding, valnou phet na hi a, amah lah a valnou tung apan galdou siam mi ahi ngala, a chi hi. David in Saul kiangah, Na sikha in a pa belamte a chin laiin humpinelkai hiam vompi hiam a hong kuan a, belam hon lak apan belamnou a man hi. Ka delh zui a, ka sual a, a kam apan ka hun khe zel hi. Amah hon sual tumin a hong ding a, ken a baksam ah ka man a, ka sual a, ka that zel hi. Na sikha in humpinelkai leh vompi ka that tuaktuak hi. Huai zeksumlouh Philistia mi in amau bangin a om sam ding hi. Pathian hing sepaih a chou vial a, a chi hi. David in humpinelkai khutbom apan leh vompi khutbom apan kei hon hunkhepa Toupan huai Philistia mi khut apan hon hunkhe ding, a chi hi. Saul in David kiangah, Kuan in, na kiangah Toupa om hen, a chi hi. Saul in amah galthuam David a silhsak a, dal lukhu a khusak a, awmphaw a silhsak hi. David in a galvan tungah a namsau a kuah a, a pai dingin a kisa hi. Huchibang a chiamteh ngei nai kei hi. David in Saul kiangah, Ka paipih thei kei, hichibang ka chiamteh ngei kei, a chi hi. Huchiin David in a galthuam a suahta hi. A chiang khun a tawi a, luita ah suang mum mam pilhpelh nga a tel hi. A belam chinna kawlzal ah a kuah hi. A khut ah a vaisuang lot tawiin Philistia mi a va zuan naita hi. David in Goliath a zou. Philistia mi a hong pai zel a, David a zuan nai hulhul a, a ma ah a lum tawipa a pai hi. Philistia min a en vialvial a, David a muh leh a simmoh mahmah hi. Amah lah a san chiucheu, mit hah kilawm tak, valnou lel lah ahi ngala. Philistia mi in David kiangah, Ui ka hi a maw, chiangte toh ka kiangah na hong pai, a chi hi. Philistia mi in a pathiante louin David a hamsiat khum hi. Philistia mi in David kiangah, Ka kianga hong pai in, tunga leng vasate leh gamsate na sa ka nesak ding, a chi hi. David in Philistia mi kiangah, Nang zaw namsau, tei leh lum tawiin na hong kuan a, himahleh kei zaw sepaihte Toupa, Israel sepaihte Pathian, na kousiatpa minin ka hong kuan zaw hi. Tuniin Toupan ka khut ah nang a hon pe ding, a chi, huchiin ka hon that dia, na lutang ka tan ding. Philistia sepaihte luangte tuniin tunga leng vasate leh gamsate ka nesak ding hi. Huchiin leitunga mi tengteng in Israel ah Pathian a om chih a thei ding uh. Huaiah kikhawm tengteng in Toupa namsau leh teiin a hon dam kei chih a thei ding uh. Kidouna lah Toupa kidouna ahi ngala, aman ka khut uah noute a hon pe ding, a chi hi. Huan hichi a hong hi a, Philistia mi a hong kuan a, David sual ding a hong naih leh sepaihte lamah Philistia mi sual dingin David a tai gepgep hi. David in a ip a sawk a, suang khat a la khia a, a vaisuang lotin a lawn a, Philistia mi taltang tak ah a deng hi. A taltang ah suang a lut a, a khup in a puk helhul maimah hi. Huchiin David in vaisuang lot leh suang in Philistia mi a zou hi. Philistia mi a deng a, a that ta hi. Himahleh David in namsau a tawi kei. Huaiziakin David a tai a, Philistia mi tungah a ding a, a namsau a la a, a pai apan a dok khia a, huaiin a that a, a lu a tan ta hi. Philistia miten a mi hat uh a si ta ahi chih a theih un, a tai kik ta uh. Israel mite leh Juda mite a thou ua, a kikou ua, Philistia mite Gath leh Ekron kulh kongkhak phain a delh uh. Philistia mite laka a liamte Saaraim lam tawnin Gath leh Ekron phain a puk zelzul uhi. Huchiin Israel suanten Philistia mite a dulh uh a tawpsan ua, a hong kik nawn ua, a giahmun uh a lok uhi. David in Philistia mi lu a la a, Jerusalem ah a paipih a, a galvan bel a puanin ah a koih hi. David Saul kiangah pi ahi. Saul in Philistia mi sual dia David a kuankhe lai a muhin sepaih heutu Abner kiangah, Abner, hiai valnou kua tapa ahia? a chi hi. Abner in, Ka hin bangin ka gen, Toupa aw, ka thei kei, a chi hi. Kumpipan, Hiai naupang kua tapa hiam dongkhia in, a chi hi. Philistia mi that David a hong pai a, Abner in a pi a, Philistia mi lu tawi kawmin Saul kiangah a paipih hi. Saul in a kiangah, Tangval kua tapa hi na hia? a chi hi. David in a dawng a, Bethlehem mi na sikha Jesse tapa ka hi, a chi hi.